ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху Аллаху Ӏазза ва Джалла: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم. И зударий, боьха болх беана болу и зударий, зина дина болу и шу зударий, бусалба нах деш ду хӀара къамел, فاستشهدوا عليهن. Аша цара бина болчу оцу ирча, боьхачу балхана виъ теш хӀоттойла аша. И зударий хила балахь, марехь хила балахь, хилаца балахь а, цара зина цаьргара даьллехь а, аша виъ теш боьрша стаг, виъ боьрша стага теш хӀотто хьакъ болу, тешаме болу виъ стаг теш хӀоттойла аша. أربعة منكم, шайх, бусалба нах шайна юкъера. فإن شهدوا, цара тоьшалла дахь а, оцу цара зина дина аьлла, уьш зиначу эгна аьлла, и боьха болх цаьргара баьлла аьлла, فأمسكوهن في البيوت, и зударий аша чохь совцабойла шайн хӀусамаш чохь. حتى يتوفاهن الموت, уьш баллалц, цӀаллиг цӀа ара ца бовлича. أو, я, يجعل الله لهن سبيلا, я АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхин некъ царна баллалц. Царна и чохь совцо безаш бу уьш, уьш баллалц, цӀаллиг цӀа ара ца бовлича. Я АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхин некъ царна билгал баккхалц, иза чохь совцадар а доцуш. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла некъ билгал баьккхина, хӀара дуьххьара ислам дин дуьххьара долчу хенахь хилла ду. Цул тӀаьхьа марехь хилчо, мацца хила марехь хилчо зина дича, цунна тӀулгаш тухуш ду, марехь хилаза ерг, цунна 100 гӀаж тухуш а ю, махка йоккхуш а ю. ХӀара аят من آيات المنسوخة олу, хьукм дӀадайина долу аяташ ду уьш. Цу юкъе догӀуш ду уьш. ДӀа хӀунда дойуш ду, церан Ӏеламнаха. Цунна доккха деха къамел ду оцу хьокъехь. واللذان يأتيانها منكم, нагахь санна шуна юкъера и зина цхьаммо дахь, оцу шиммо, зуда ялийна волчо, я зуда ялоза валахь а, и шиъ ву кхузахь вуьйцург. Оцо, зуда ялийна волчо, я марехь хила йолчо, я зуда ялоза волчо, я марехь хилаза йолчо, муьлхха аьлла, муьлхха оцу наха зина дахь а, فآذوهما, царна зе дойла аша. Цигахь зе дар муха хилла цу хенахь, дуьххьара ду хӀара, царна иза юьхь тӀехь мел долу охьадоккхуш, ирча къамел деш, уьш чехош, царна тухуш, уьш юьхьӀаьржа гӀуьттуш, юхалла цаьрга и болх ца байта. Цунна уьш кхеруш, и болх лелош хилла. ХӀинца наха, хӀинца а леладо и хӀума цхьацца болчу наха, къаьстина, иштта цхьаццул и болх бича, тӀера хачоккхуш, етташ, и хӀуманаш хьалха хилла ду иза. Ислам дин дуьххьара долчу хенахь АллахӀа цу хьукм кхоччуш билгал даллий, хилла хӀуманаш ду уьш. فآذوهما, церан уьш охьатаӀуш, сийсаз беш хилла. И болх цаьрга юха ца байта. ХӀинца лело мегар дац, хӀинца царна дан дезарг АллахӀа билгалдаьккхина. فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما. Нагахь санна цу шимма тоба дахь, оцу шинна категори ю кхузахь юьйцург. Марехь хилаза берш, марехь хилла берш. Иштта боьрша наха зуда ялийна хилла берш, зуда ялоза хилла берш. И шиъ ву кхузахь вуьйцург. Цара тоба дина, цул тӀаьхьа, وأصلحا, тоба дина, цул тӀаьхьа оцу балхах юха а бовла, шайн дика нах цара хуьлий, فأعرضوا عنهما, царах, царна новкъарло ма елаш, уьш сийсаз ма белаш боху, хӀунда аьлча тоба дина волу стага цо къа ца хьарчийна санна ву. Муха хаьа хьуна тоба дина, и болх юхакхетта, цул тӀаьхьа нисвелла и стаг валахь, цӀа лецна цунна тӀехь тоха мегар дац, цунна вониг ала мегар дац. إن الله كان توابا رحيما. Баккъал АллахӀ вара тоба дича лайш тоба къобалдеш хьаоьцуш, رحيما, къинхетаме волуш. ХӀара вай ма-аллара хьалха хилла ду. Цул тӀаьхьа хӀун деш ду? ХӀара хьукм дӀадайина ду. Марехь хилла йолу зуда елахь, я зуда ялийна хилла стаг валахь а, мацца ялийнехь цо, цуьнгара зина доьжча, цигахь виъ теш валахь, я цо мукъарло дича, цунна тӀулгаш тоьхна иза вуьйш ву. Амма марехь хилаза йолу зудчуьнгара, йоӀигара, я зуда ялазо стагегара даьлча, царна 100 гӀаж тухуш ю, шаран махка а воккхуш ву. Зуда йоккхий ца йоккхий аьлла, Ӏеламнехан къовсам бу. ТӀаккха боху АллахӀа: «إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء». АллахӀ Ӏазза ва Жалла тоба хьанна ду? Хьенан тоба АллахӀа къобалдо? «للذين يعملون السوء», цаьргара цхьа вон болх, къинош хьаьрча динехь цара. Хьаьрчина болу нах барий, «بجهالة», хаа ца хууш. «بجهالة» бохург хӀун ду? Иза хьарам дуй ца хууш верг а юкъа вогӀу кхуза. Амма хьарам дуй хууш яхьа, юха а цо динехь иза а жахӀил лоруш ву. ХӀунда аьлча цунна тӀаьхье мел боьха ю, мел ирча ю. Шена хаа ма ца хаьа, и хӀума шега даьлчий бен, я шена хьалха нахана цхьаммо и хӀума даьлча, цунна хуьлуш болу бекхам гичий бен ма ца хаьа, цхьаболчу наха хӀума баккъал ма ирча хӀума хилла аьлла. Мегаш доций хӀума хууш хила мега. Цундела шаьрга юкъа вогӀу кхуза. Нагахь санна цхьаьнгара и болх баьллехь, тоба хьанна ду аьлча, АллахӀа тоба къобалдеш ду, цхьа болх нахагахь, наха цхьа болх лелийнехь, мегаш доцуш, хьарам доцуш, цхьа болх лелийна цара «بجهالة», цунна тӀаьхье муха ирча ю шена ца хууш, тӀе ца кхуьуш. Хьуна иза хьарам ду хьуна хаахь а, и болх ахь биний, хьо жахӀил лоруш ву. Хьарам ахь диний, и хьарам дуй хууш ахь, тӀаккха хьо жахӀил лоруш ву. Иштта шайгахь жахӀлал хилар бахьана долуш цара хӀума дожахь цаьргара, «ثم يتوبون من قريب», цул тӀаьхьа цара тоба доккху, оцу къино тӀе дӀа ца боьлху уьш. Баллиша тоба доккху цара, са легаш кхачале. «فأولئك يتوب الله عليهم». Оцу нахера тоба АллахӀ Ӏазза ва Жалла къобалдеш ду. ХӀинца оцу аятехь вайна ма моттийла, иза хьарам дуй ца хууш, динах кхетам боцуш, цуьнгара къа даьлча, цунна гечдеш ду, амма иза хьарам дуй хууш, стаго къа хьарчича, цунна гечдеш дац ма моттийла. Шинна а ду гечдеш ду, тоба дича. «كل من عصى الله فهو جاهل», аьлла Ӏеламнаха. АллахӀна мел Ӏеса хилла, и жахӀил ву. ЖахӀил ца хилча, цо АллахӀна Ӏеса хир вацара боху Ӏеламнаха. Шена хаахь а. «وليست التوبة», «وكان الله عليما حكيما» элира-кх вай. АллахӀ вара-кх Ӏалим, массо а хӀума хууш. Массо а хӀума хууш вара-кх АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Шен халкъе хьолаш дойуш вара-кх иза. Хьаким, хьикмате вара-кх и, шен шарӀангахь, шен хьукмаш дахкарехь, массо а меттехь. «وليست التوبة للذين يعملون السيئات», амма тоба хьанна дац хаьий хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла? Къинош хьаьрчуш, дуьнен чохь шаьш болчу хенахь. «حتى إذا حضر أحدهم الموت», валар шайна тӀе кхаччалц тоба ца деш. «قال», валар тӀе Ӏоттаеллачул тӀаьхьа, валарна халонаш тӀехӀиттаеллачул тӀаьхьа, тӀехӀиттинчул тӀаьхьа, тӀаккха олу цо: «إني تبت الآن», хӀинца тоба дина ас, дохковаьлла со аьлла. Эцу меттехь мегаш дац, хьан са легаш кхаьчча хенахь, гӀар-гӀар дан доладелчу хенахь са, и хан кхаьччул тӀаьхьа тоба къобал хуьлуш дац, цул хьалха дан дезаш ду тоба. «ولا الذين يموتون وهم كفار». Иштта АллахӀ Ӏазза ва Жалла кхин хьанна тоба къобал ца до, керста болу беллачарна. Уьш керста болуша лахь уьш, тоба дина а боцуш, ислам дин тӀеэцаза, керста болуш, керстаналла юха ца болуш, уьш белла болу нах, царна а тоба къобал деш дац, иштта къинош тӀе хьаьрчуш волуш, къинош яхь юхаваьлла а волуш, велла волу фасикъ стагана тоба къобал деш дац. «أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما». Оцу нахана АллахӀ Ӏазза ва Жалла ша лазаме долу Ӏазап кечйина. Тоба ца деш, къинош хьаьрчуш берший, иштта шайн керстаналлехь юха ца болуш, керста болуш беллачарний. «يا أيها الذين آمنوا», боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла, хӀей ийман диллина болу нах. «لا يحل لكم», шуна хьанал дац шуна, шуна хьарам ду шуна, «أن ترثوا النساء كرها», нуьцкъара зударий буй, уьш, «أن ترثوا النساء كرها». Кхузахь хӀара аят хьенан юкъахь доссана хир ду, хьалха жахӀил заман чохь да велча, цунна бисина болу зударий ирсан царний шайн дола бохуш хилла наха цу хенахь. Цунна даьхни шайн дола ма даккха. Да велча даьхни хьуна дуьсу-кх. Иштта зударий цу кхин бохуш хилла церан Ӏарбоша хьалха, ирча гӀиллакх, Ӏадат хилла-кх церан. Иштта нуьцкъара зударий лаа ца луушехь, уьш шайн кара а берзина, шайн дех бисина болу. Царна шайн луъург деш, шайн лаахь шайна бахкуш, шайн лаахь кхечара бахка бойтуш, шайн лаахь маре ца бохуьйтуш бохуш, иштта и зударий лелабан шуна мегаш дац шуна боху. Иштта шайн зударий буй, уьш ша, «ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن». Я шайн зударий буй, иза мегаш дац шуна, хьо йита ца юьтуш. Я йита гӀерташ ву хьо иза, амма ахьа юьтучу хенахь маьрша ца йоккху-кх ахьа йита-йитина. Цо ахьа делла долу даьхни юхадаккхархьама, цунна юхадалийтина, шен даьхни цунга хьаэцийтархьама, хьо кочара ваьлчахьана. Цо хьо хӀун дан гӀерташ ву иза, хьийза ахь ечу хенахь, йита гӀерташ ву, йита гӀерташ ву хьо, амма муха йита гӀерташ ву, ахь цунна дӀаделла ялуш хенахь делла долу махьар цунна юхадалийта хьайна. Цунна хуьру яйта. Хьан даьхни дӀа а делла, хьо кочара ваьккхина де дита лууш. Иштта зуда сецо мегаш дац шуна боху. Шинна а агӀор иза мегаш доцуш хӀума ду шуна. إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Амма цаьргара билггал боьхалла цаьргара йоьжна яцахь, зина цара дина дацахь. Зина диний цара, тӀаккха шу уьш совцабан йиш ю, уьш хьийзабан йиш ю, цара ялочу хенахь цунна делла долу даьхни хьан юхадаллалц. ТӀаккха бакъо ю. Амма иштта доцуша, кхечахьа мегар дац, зудчуьнца дика хила веза. وعاشروهن بالمعروف, аша зудчуьнца дика хилалаш, аша цаьрца йохкуш йолу хан хаза яккхалаш, оьзда, хаза цаьрца дика хуьлуш, гӀиллакхе хуьлуш. فإن كرهتموهن, нагахь санна цхьацца хӀума цаьргара шуна ца дезахь, ирча ю иза, я кхидолу хӀума ду иза, дуьненан хӀума цхьацца хӀума ца деза кхунна. فعسى, собар делаш боху АллахӀа, فعسى أن تكرهوا شيئا, хила там бу шуна цхьацца долу хӀума шуна ца дезача, ويجعل الله فيه خيرا كثيرا, шуна ца дезаш долу хӀуманна чохь АллахӀа шортта ца дезаш долу хӀума цуьнгахь далахь а, кхидолу хӀуманаш а хила там бу шуна АллахӀа дуккха диканаш шена чохь долуш. Даиман ма хьоьжийла хьо, хьо реза воцуш долу хӀуманашна. Хаза яцарий, я кхин агӀор яцарий. Аьлла ма хьежа, диканаш хӀун ду хьажа цунна. Амма цуьнгахь Ӏилма хила там бу, дин хила там бу, гӀиллакх хила там бу. والحمد لله رب العالمين.